Pagi. Hari ini habis physical training sama Coach Asep nanti dalam kondisi Anda. Teman-teman, latihan terakhir ini ada kita berdoa mulai. Doa selesai. Siap. Main bola. Samping kanan kiri. Satu, dua, tiga, empat. Satu, dua, tiga, empat. Ganti. Satu, dua, tiga, empat. Duduk. Satu, dua, tiga, empat. Satu, dua, 3, 4, 6, 7, 8 lepas. 9, 10, 11, 12. Oke, bagi 4.
no. Zoom no, dekat. Dekat. Tarik. Ini latihan capek banget guys. Kemana guys? Hari ini latihan capek banget guys. Dekat stay. Gimana rasanya guys? Capek kali guys. Tadi banget, ini kali apa? Huh.